Hello everyone. Aji toh moikhan ghor te buhi buhi kena bishi boring lagi ase. Etu moikhan sob manu decoration sabole karne Christmas la naam te moikhan sob ready kuri ase jabole karne. Toh sob manu enika ready hoi ase. Kunba room te ase, kunba common room te ase. Ena hoina sob manu ready hoi jaise etia toh jabole karne. Aro moikhan la sobse little princess chutu wala toh poila para ready kurina bahar te rukhi ase toh tai toh jabole karne bishi taratari, bishi excited enika ase. Sob manu ready kurina ase etia toh. Chutu wala toh tate bahar te kheli ase jabole karne, moikhan ke rukhi ase ready kuri kena. Eman khushi pai ase. Toh sob ready hoise, etia toh moikhan olai jaise, rasta te ase, rati ase. Toh sob manu para jane, rati te decoration sabole bhal ase, sundur ase, lights khan thakibo, kishim kishim thakibo. Toh moikhan etia aji decoration sabole ja toh Taiko Village te jai ase. Every year Taiko Village te decoration bishi bhal kuri na. Toh moikhan etu this year bi decoration kineka kurise etu sabole karne jai ase. Sabi, everywhere Christmas vibe, rasta sob te decorate kuri kena ase, ghor khan, gym khan, ki khan sob decoration eman sundur sundur enika jai kena ase. Toh manu khan bi bishi manu sai sai kena aha manu bi log paise rasta te. Toh moikhan bi excited ase sabole karne. Every year decoration eman bhal bhal, takhan bishi bishi creative ase na. Every year bishi bhal bhal decoration kure. Aro this year bi kineka ase koina bhabi ase, moikhan bishi excited ase. Kineka decorate kurise ase. Sabi, rasta te eman bhal para lights khan toh colorful lights khan hali kena eman bhal para decorate kuri kena ase takhan rasta te. Eman bhal ase, moikhan sob excited ase decoration sabole karne. Toh etia main church naja agey te junction ekta punchise, etu junction te bi bishi bhal para decorate kurise lights para na takhan. Bishi bhal para decorate kurina ase, toh moikhan yate bi photo khan olop click kurise. Toh etia jai ase moikhan. Toh etia toh moikhan church toh punchi ase, up te uthi ase moikhan etia. Olop up ase yate. Etia toh moikhan church punchi ase de. Eman sundur sundur rasta khan everywhere eman sundur para lights khan toh halishe. Eman bhal trees khan ke bi sabi. Eman bhal para halishe. Every year etu Taiko Village toh bishi bhal para decorate kuri takhan na. Village koina naam mati dia bi olop galti nishina lagi ase. Kile koile village nishina bi nidikhi na. Bishi bhal, sobse bhal. Toh jo etia toh moikhan church punchise de, etia toh moikhan inside te jabole ase, excited ase. Takhan kina decorate kurise, excited ase bishi sabole karne. Jai ase moikhan sob manu. Bishi manu ahi ase decoration sabole karne na. Eman sundur para decoration kurise takhan. Eman bhal para lights khan toh aya bishi bhal para halishe de takhan. Bishi manu ahi kena ase. Sabi, ephale side church la opposite te bi eman bhal para hali kena ase lights khan toh. Eman bhal para hali kena ase de, eman sundur ase. Etia toh church punchi ase moikhan. Jo dikhi ase cross toh. Etia toh moikhan enter kuribole ase de church te. Sabi, eman sundur, aya, eman beautiful. Eman bhal para decorate kurishe koa. Eman sundur ase church toh. Bishi manu ahishe, moikhan sob enter kuri ase bhitor te. Sob manu enter kurishe moikhan. To moi toh video loi ase, taikhan toh moi la family members khan toh sundur sundur jaga sob jaga te jai kena taikhan photo click kuri ase taikhan toh. To moi toh firstly moi video loi ase, taikhan toh photo click kuri ase, moi toh video loi khotom hoi kena moi toh photo lobo. To first photo loi lobo moi toh, taikhan photo khichi taikhan sabi eman sundur church la upor para lights khan enika hali dia toh over bhal, eman sundur church toh eman bhal dikhi ase. Aru every corner te taikhan para decorate kuri kena ase. Aru style toh alag alag na, bishi creative ase de. Etu kun khan para decorate kurishe, bishi creative ase. Bishi bhal para kurishe de. Everywhere sabi alag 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 hali kena ase taikhan. To bishi manu ahishe de sabole karne na. To enjoy kuribi aru sabole mon thaka khan bi ahi kena sabi. Aru sa khan para toh jani kena thakibo kiman sundur, kiman bhal para banaishe na taikhan. Kiman bhal para idea toh taikhan para idea kuri kena eman bhal para kurishe. Yate bi khuri khan chutu chutu kuri kena taikhan rasta enika banai di kena ase na. Jo side side te bi eman bhal bhal banai kena ase taikhan. Bishi creativity ase de. Kun para banaishe etu toh. Dimag toh ase, bishi bhal para banaishe. Sob manu photo click kuri ase. Sabi jaga jaga te sob manu ahi kena photo khichi ase. Every, ki kobo, Hindu nohoi, Muslim nohoi, Christian he nohoi, sob manu ahi kena photo khichi ase, sob manu ahi kena sai ase. Decoration toh over sundur hobo na. Christian laga festival ase toh koina nohoi, hoile bi toh sob manu ahi na every manu khan ahi ase, every believers khan na. Bishi sundur banabo, sob manu bishi ahishe de manu. Je enika rasta banaishe taikhan side side te khuri hali di kena, lights hali di kena rasta banai dishe. To ahibole mon thaka khan, sabole mon thaka khan ahibi. Sa khan para toh jane kiman sundur ase. Video te sa para toh reality te over aru bishi sundur ase na, bishi bhal ase. Moikhan camera te capture kuribole napara bi reality te dikhi na. To reality te toh bishi bhal ase. Cho sob buini khan bi pose mari ase photo khichibole karne. Taikhan toh hoishe moni phota nohoi, kiman bi photo khichishe, kiman jaka te bi loishe de sabi. Manu khan eman bishi ase sabi. Phota ahi ase, moikhan toh etia toh khotom hoishe, jabole karne rukhi ase, hoile bi buini khan toh khotom hi nohoi loi kena. To etia toh khotom hoi ase, moikhan olai jabole karne kuri ase. Sabi manu khan aha toh ai bishi ahe, every night bishi ahe, etu bishi ahe. Etu decoration sabole karne na. Etia toh moikhan olai jai ase de. Hi. Family members khan pura. Eman bishi jaise moikhan. Etia toh sai khotom hoina olai jai ase. Etia toh moikhan sob bahar te olai jai ase. Aro bacha khan toh ki ki khabo ena koa para moikhan aro ekta jaka te street te bi aro khabole kishim kishim pai na, coffee khabo, ki khabo, moikhan ki khabole mon jai le bi khabole mon jai, different items khan enika banai na thakishe. To takhan khabo koa para rukhi jaishe. To moi takhan khabole rukhi thakam te moi olop side laga videos khan tahan khai thaka time te olai thakishe de. Je tahan yate khai ase. Street te street food khan bi bishi bhal bhal ase tate osor te na. After decoration sai kena moikhan eni bhuk lagishe, ki ki khaishe koile toh khabole paribo sob tate bi ase je. Ephale bi tate bi ase. Aro ephale side te bi ase, ena kurina kishim kishim banai ase je. Toh hoishe, etia toh moikhan olai jai ase, ghor phale olai jai ase, rasta te olop video loi ase. Jo, etu moikhan aha time te lobole para nai, etu para moi ja time te loishe de. Bishi sundur bhal ase, yate bi photo khan lobo koile bishi bhal ase enika na. Toh aha time te video toh loi loishe moi toh. Etia toh jai ase, moikhan rasta te jai ase. Etia toh moikhan ghor punchi ase de. Bishi enjoy kurishe, bishi khushi paishe. Christmas toh etu ase, lights aro decoration khan etu ase. Bishi bhal pa sai kena. Moikhan sob manu etia toh ghor, sob manu ghor punchi jaishe de. Ghor la step te uthi ase etia moikhan. Sob manu tired hoishe. Sob manu enjoy kurishe aro tired bi hoishe. Punchishe de. To aji karne to moikhan imani ase. Aro next day moi interesting interesting video khan halibo. To please para sob manu last tak sabi de video to. Aji karne to imani ase no. Bye bye.